Haje boyo hoda, horo hoda, je hono hoda, ini biswas no guribar bili Buddho hoi diye. Kiya? Buddho Olgod Sutro moddhe hotte, he bhikkhugon, mui je kothito upodes dongor, sini hoide tyag goro. Se upodes sani no rakto hotte tumi. Sini hei dile tumi duk peba. Jemon aro Rajguru Bhante. Tripitokot tumi sini jara icche oi sini loi koi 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 bere iye, e duk peba ere jibo. Buddho hi hotte sini Olgoddo poriyotto hor. Olgoddo poriyotto sino, Olgod Sutro moddhe hotte, ek prokar sap bacchiya, Olgoddo sap dora jiyon de, bispurno sap, Olgoddo mane bispurno sap dora dile, tara sappo duri no janon, lejo madat dojjon. Ulti jokhon hudilo, tara ene dongso guri mare feldi. Olgoddo duriya sap bacche goi. Kiya? Se sap te, Olgoddo sap te duri no jane. Iyot idu kono kono mot kotrik Buddho hotte muk purush murgo. Nobanggo Sastro Sason, Sutro, Gyeyo, Gatha, Byakaron, Pali, ei somosto hoide upoporikko no gurinei ai, andaj guri puribi ar sonam dunyo bacche ai, sari bocchor pebacche ai, sonman pebacche ai, pujo pebacche ai, sedokke guri je nahi poron, Olgoddo Sutro, Tripidokkoi tare hoide hosto dibo, Tripidokkoi tare norogot pebogoi, ui jemon nahi te je sap dora diye, sappo duri no janiye, sappoi tare hudiniye, tare saj gojje, sigitte, te Olgoddo sap te duri no jane, o dojje de, lejo madat dojje. Ye Tripitokko je puri no jane, Tripitokko loi je norogot puribogoi, te ei Ogrobhante sedokke Olgoddo puri jeboi. Tumi hoide Ogrobhante Tripitok pondit noi. Te nije mojo ekkana ui gura siye bujje de. Ekkani puri bejje boi bere. Haje, sini Olgoddo puri jeboi de. Haje, aro ekbar Tripitok sastro poronde, mui Tripitok porongotte kichu noi, margo phol obatte ai, nirban obatte ai, choturarjo sotto bujibatte ai, sorbo dukko naj obatte ai, ucchotor gyan pebatte ai, porom suk nirban lab guribatte ai, ei uddesye Tripitok pora, tahole tar pokke sobhagyo, oi je boi thakbar nijo guri. Porom sobhagyo, se Olgoddo poriyotto, hono hono sap bacche sap dora diyon de, bisakto sapor majkhane durinei, tara sappo duri diyon, tara sappo hamari no pare. Ei jarao mui sonam dhormo no sang, sari brotto no sang, mui pujo no sang, sonman no sang, mui ini no gurinei ai, sari arjo sotto porette, mui Tripitokko porette sari arjo sotto pebatte ai, ebong margo phol nirban obatte ai, porom suk nirban obatte ai, sorbo dukkottun mukto obatte ai, ei jokke Tripitok pore, siyan tar bhagyo, te porom suk, ei Tripitok dui dhorme Olgoddo Sutro moddhe hotte bujje. Te hajei ei sikke sigun no paron.